police yah wicked, man. Yuh see him MAGA one deh hold him, man, a him shot him, yuh know. A him shot him. Di same one deh weh a hold him, man, a him shot him. Yeah, man, di one deh, di MAGA one deh, a him shot him inna him chest, man. And a now him man dem a tek him up put him inna di car when him dead. And when him dead, dem a tek him up put him inna di car. Look how long di youth did a lay down. Yuh know how long di youth did a lay down? A right in front a di car, him stand up when him shot him, yuh know. Di police bwoy sit down inna front a di car and him youth run down di youth and a stab him. So di youth, other youth run round di car now and di police sit down inna di car and him just come out and just shot him inna him chest and him drop. And a now him man dem a tek him up, yuh know. Him deh round deh so lay down, yuh suppose inna di car too. Yeah, man, a black youth get di stab dem. And see a dis a man a dem left. After a dis a man a come back fi stab up di rest a di man dem, yuh know, and dem shoot di other youth, yuh know. Police, anyway, police a idiot, hombre. Di shoot man so, bredda. I know seh di man come fi attack yuh with a weapon. Yo, dis a man a done do weh him a do and left already. Yuh know weh him a do ever walk over yah so? And dem shoot. No, a him get di stab. Di one deh get di shot dead inna di car. No, no, fi di black friend. Yes, a dis a black one, di other one dat stab him. If di man nuh care, dawg. Man nuh business, hombre. But yuh know, camera deh, camera dem deh, mi father, so yuh nuh worry yuhself. Man dem nuh care, youth. Di man, yuh know how long di man lay down deh so, dawg, and before di man start gap, bredda. Di man dem coulda fling di man inna di car long time and carry him down a hospital, dawg. It's a different man, di dawg run in pan a try stab up. No, dis a youth yah walk come back over yah. Oh. Yuh see mi? And di youth, like, him spot him and a run him down, cause mi see him a run him down from down deh so. And then him start stab him, but di one car did deh yah so, and di other youth, di black youth run round it. Yeah, right yah so, di youth run round, di black youth run round di other car, and dis a one a same place when di car him a go. And deh so him did sit down. And him just come out and just squeeze di shot inna yuh chest and then. Well, it's a wicked youth. Dat mi a tell yuh. Di one dat do di shooting, well, di one dat do di shooting, then I'm not.